Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон радон хатт кусӕг балцы ис республикӕйы районты. Ныридӕгӕн бабӕрӕг кодта цалдӕр объекты. Фыццаджыдӕр тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер. Медицинон объекты 10 корпусы цалцӕджы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, ифтонг ӕй кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта республикӕйы спортивон хъӕбысхӕсты центр. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕг кӕнынц, йӕ сӕр ын ногӕй баивтой. Хъӕуы ма дзы мидӕггаг куыстытӕ скӕнын. Ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ фӕнд кӕнынц Иван Ярыгины номыл турнирмӕ фӕуын. Подрядчики рабочие обещают. Кусджытӕ ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Азы райдиан дзы спортсментӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлд. Уым бӕстыхӕйттӕй иуы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой спектакль. Премьер ма абон сбӕрӕг кӕндзӕн Горӕтгӕрон районы ӕртӕ ног рӕвдауӕндоны арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый дӕр.